Hello bayapsong no jotono teisa haino hai ani kwtal vlog o lamsogo. Hinkhe norok nukha na yango ani pun rok bwsa mangnwi twijak tei buma masa, hinkhe masa thangwi tongo nogo, borok tabuk thangnai ta. Tini phiyogwi rwmani. Hinkhe kisa tabuk sarik bo wngwi tongkha ba hinwi yango pukhiri bwkhago phaijamani ta, selerkha nogo tongnani, phone mamang nai tongnani tei ri taknani hinkhe ba college o thangjakya wngwi tongkha. Hinkhe kisa yango tini sarigo nokhorwi naimani ta khetoni najara nai naidi. Bwswk kaham wngwi tong. Pun nahadi. Chikon tiya methua wngjak. Samni joni wngkha. Yango mai muni tongkha kaka songni kheto. Khetoni najara hinwi da. Pua. Omo nahadi kwcharo khe mai kisilwi tongkha ta. Baksa munjak, baksa kwthwng adang madang mun, ranani se kisa omo bejal wngnai. Khaksa munjak, khaksa munya hinkhe ba. Yang khe kwthwng ko. Ang kisa mo guriwi naibagrana. Chini nok khai to o adi kholo. Hinkhe bwskang hinkhe se pukhiri ya diba hinkhe. Yango kisa berai naimani ta. O amo khe guriya mai wngna. Mo kosom kosom wngwi tongkha. Cherai rok o nahakdi. Pun mangnwi oro. Samni jani bo. Phiyokjak naisik tonglaikha video chago hwnwi. Pukhiri kwtal se omo. Hinkhe kayango bura masa tam khai tong nari, mwkhwtwng kai tong, mwkhwtwng. Nwng thai simrang bising hapjakya da? Hinkhe tabuk kisa nangna phunugwi tongo ta. Ayang bura khe mwkhwtwng kaio bithi rwo. Hojagiri puro nini mwkhwtwng tongkha sap khok sibai khe mang. Omo khe chwng bormani ama jethi ang khaiwi omo guriya mairum kosom kosom wngjak. Nainaidi kwcharo hinkhe mai kisiljak ayang o hinkhe omo khe nana song kheto se hinkhe chwng borlaimani ta phuru. Omo khe ta mai sido baksa nokhorjak, yang kinani simi thopasa mai nokhorjak do. Hinkhe ayang side o hinkhe no nokhorya, omo hai kina kinaro simi nokhorjak, kwcharo hinkhe mai bwlai simi siko bwthai khe thes thaya ko. Tongthotok wngwi tongkha mai munmani jora. Yango bo aswk khe pukhiri, oro kaisa, ayang kaisa mar mar pukhiri kwbangma hinkhe ba tongthogwi tongo ta guys, hai de bana. Pun rok bwswk soitan wngbai kha naila guys. Omo o jobaro jeswk bernawi aswk torwi hai sidi aswkno borok bo chai sibaio. Sida haino cholai chalai sio. Eko bebak chajak, aboni bagwi jotno jotno khaina muchungya wngwi thangkha, pura chajak mamang ani khum rok jotono chajak. Ani wak lumani lukda lumkha, tamo wngkha sachi maliya, miya suji kongnwi rwkha, haiphano se ada chaya, je bono sonibar ni phungo khesiri bai charamani ada hinkhe aphuru je chamani si amo se. Aphuru ni sarik ni simi, o dipor ni simi hinkhe se chaliya je phungo chamani ta. Hinkhe nai naidi tini busubar wngwi tongkha. Je sonibar ni simi bo ada chaya bahai khe thangwi tongkha, bahai khe tiki tongkha uansukha. Torna jora o sa bahai wngwi thangkha. Ri omo agini bed cover chador ta hamya. Obono khe chumrwi sima rw sio bono kwchang jago rok hwnwi. Khairok sukha aswk paimani kabwi tongkha. Aswk naithok kaham torna jora bohok bo patla sukha hi. Bondiri no maya ma khaio. O jaga o siwari rwmani ko. O siwar mani hoite da bis wngkha sai se maliya. Swiwarwi ihi mwkhani thangkha ta pura tinta bua hai hapkha bini oro. Hinkhe aphuru swtwi bai harpek simi se togwi rwsio ama bithi rwliya ta mane injection rwliya ta aphuru. Khairok sukha mar kheno tabuk hinkhe kabwi tongkha thwimang tongo ada chaya. Oro ada ri rwkha hinkhe takhum mamang chasibai bo ma chaya haiphano mwrwgwi sai phano jeswk chaya. Tabuk hinkhe suji chana nai tongo, bai suji songmani thajingo, hinkhe chai paigrana omo tabuk ang. Khandai naithok sukha. Somjai thang somjai. Buko boro siwar. Biyang biyang thangkhe. Siwar sika. Bukhuk mariya dabo. Niki na kuthuk mani. Kotorma siwari sika. Pathor kuchi. Bob tamba buda. Dara iko. Oi, basa iko na re. Pusi. Ang naithok saka. Musi ban available bano. Sukubar se mano. Naithok jago. Available tar mula sa sukubar o. Tin thana nango. Tuma bithi sampa se. Ama songkok thangman se abo phone khamnale. Ang bono warjakmani gwdana hai belo bala. Tamo bwsang bomo. Na hamang suma tong suang o sino deuti. Haikhe togwi. Ya, ana ba haikhe war kha. Bini eko se bwtwi hinkhe ba. Cha, bwtwi bo khogwi swprak mani. Abo tamo kwthang kwthang bithi. Absu nung hojigiri taini no sutunwi ri phaima dala. Bas bala gya khu. Omo kayek nok ni ama sogni phaima ni waisa pro. Ara sini joni khata hingke chini wak no bo wngmar khna. Ah, tang khai di. Thaya nai tongkho. Ah, sibe. Ah, sini na tang kan wak wak nai bo. Khana bono.